Akken teẓram, weɛdeɣ-ken iḍelli bac akkenni ad d-nawi kra n ttṣawer neɣ yiwen n reportage ɣef yiwen n leqdic n tẓuri neɣ yiwen n travail artistique i d-yettilin, akken teẓram, di la Nouvelle Ville, di tqendart-nni iqerben ɣer la Tour. Nniɣ-awen, awen-id-awiɣ ttṣawer akken ken-weɛdeɣ, nniɣ-as awen-id-sɛeddiɣ ttṣawer akkenni. Rziɣ ar dinna, effectivement, ufiɣ leqdic d lɛali-t, yecbeḥ, ɣef wayakini nniɣ-as awen-id-sɛeddiɣ ttṣawer akkenni akka tura, ma tebɣam ad tent-id-twalim, tettwalim-tent-id akka ɣer deffir-i tura, ma tebɣam ad d-nwalit ttṣawer akkenni. Ha-tent-ad rrif-nwen, ad twalim ṣṣbeḥ i rziɣ ar dihina. Wwiɣ-d ttṣawer akkenni, akka tettwalim, d ayen icebḥen s waṭas, yeɛni walaɣ-d amkan, ssufɣen-d des tableaux artistiques icebḥen s waṭas. D acu ara d-iniɣ, d ayen lɛali, ɛla kulli ḥal, akka tettwalim, d leqdic i d-ibanen yecbeḥ, yecbeḥ s waṭas. C'est un rond-point, malheureusement, ur yezmir ara bnadem ad yeqqim deg umkan pour apprécier. Déjà bac di tṣebḥit ɣef ستة غير ربعة à peu près, bac ṭṭfeɣ-d ttṣawer akkenni, cwiya tella la circulation, wama dɣa tameddit neɣ i tlemmast uzal, ur yettizmir ara yiwen ad yeqqim pour apprécier, yeɛni, les tableaux-nni. D acu, mebɛid ttwalin-d cebḥen, akka d-tettwalim dakini. C'est des tableaux anda xedmen-d idurar, xedmen-d iɣeẓran, xedmen-d yeɛni lebḥer, tettbin-d yeɛni yiwen umkan ad s-tiniḍ d tigzirt. D acu, mazal yiwen umkan, yiwen n lḥiḍ, mazal ur t-uqimen ara, ur t-panturin ara. D leqdic lɛali, amer lebɣi ayakini ad d-ittili di les bâtiments publics, anda yezmer yiwen ad yeqqim ad ten-iwali. U diɣenni bɣiɣ kan ad d-iniɣ diɣenni awal imi d-newwi ɣef wayakini, llan imekwan anda i d-llan akka des tableaux, meɛna lweqt yetthuddu-ten, lweqt yettḍeggir-iten, akka am rzut ar zdat bunnar umenzu n novembre, ad tafem dinna yiwet la peinture n Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yettbin-d am akkenni tefsed, d lweqt, ɛla kulli ḥal, d aman, ugeffur i d-iɣellin, yessefsed-itt, akk diɣenni di tama n ukeččum n temdint n Tizi Wezzu, nwala dinna diɣenni aṭablu unaẓur Meɛtub diɣenni, Meɛtub Lwennas, iban-d am akkenni ula d dinna tefsed, donc ilaq diɣenni l'entretien, mi ara xedmen les tableaux-yagi yettaɛer, ilaq di tikkelt ar tayeḍ, soit ten-ɛiwden, soit akka ticki des tableaux personnalisés, ilaq ad ten-id-uqmen, ad ten-surveyen bac ad ten-id-rren. Voilà, donc, le reportage i d-wwiɣ di tṣebḥit n wass-akini n lexmis 10 novembre 2022, rziɣ ɣef leǧwayeh ستة غير عشرين, 5:45 n ṣṣbeḥ, teqwa la circulation, ur tezmireḍ ara même bac tṣewwreḍ-d, cwiya yettaɛer. Neḍmeɛ kan belli les tableaux-yakini icebḥen, qui attirent le regard akken qqaren akkenni, neḍmeɛ ur d-ttawin ara diɣenni iɣeblan i wid, bien sûr, ara yerzun ar dinna bac ad ten-id-walin, ladɣa diɣenni ma yella ad d-yili un accident neɣ kac ḥaǧa, bɛid ccer, ncallah ur d-yettili ara wayakini. Ad d-nini kan wi ixedmen les tableaux-yakini, donc l'initiative d yiwen unaẓur imi qqaren Fawaz Ǧellid, i d-isteqbel lwali n Tizi Wezzu, tedda yid-s tnemhalt deg yidles, yehder ɣef, donc, le projet-agi de peinture, yeqbel lwali, la commune neɣ taɣiwant akked yiɣenni d yiwet n tiddukla umi qqaren l'association sportive Free Sport, ttɛawanen deg ucebbeḥ n leḥyuḍ akini, n tqendart-nni n la Nouvelle Ville, d tiqendart anda llant zik tlata tulawin akkagi, c'est des statuettes, c'est des statues n tulawin, umbeɛd yeqqel neqqar-as le rond-point du 20 avril, tura yeqqel d tiqendart d tameqqrant yettsehhilen tikli gar tamiwin yemxalafen n temdint n Tizi Uzzu, vers Krim Belqasem neɣ vers Alger, voilà. Donc, d wakini i d reportage i wen-id-wwiɣ, neḍmeɛ imahat iɛǧeb-awen. Ad t-id-nesɛeddi i tikkelt nniḍen ad t-id-twalim, voilà. Atan ɣur-wen.